ég sá í beinni útsendingu í síðasta flórdana að það var einhver að veipa á línu og ég ætla að biðja ykkur að sleppa því. Það bara bann. Bara strax. En það líka eitt hérna. Hún Ingibjörg, okkar Magnúsdóttir, 40 ára í dag og ég ætla að biðja að klappa fyrir henni. Og nú skulum við byrja. Nei, sorry. Hólmar sagði að ég ætti að gera það í restina og þá myndi allir fara út af því ég myndi byrja að syngja. Þannig að við byrjum þá bara. Sorry Ingibjörg, elskaði mikið. Flórdana konur, það Gullbind, það á spjaldi 15, það Steinunn, Sandra, Nandi og Árdís og það Steinunn sem sér þann riðil. Á spjaldi 14 það Ingibjörg, Barbara, Harpa og Lovísa og það bara Ingibjörg sem sér þann riðil. Svo Kristján Steinn á spjaldi 24 og 11, Vítor, Hörður, Kalli, Jón, Bjarni, Pétur Úrik og Einar og það Pétur Úrik sem sér þennan riðil. Pennarefnasteinun Kristal B, það Alexander Kristján, Árni Ágúst, Tóni, Sigurtón og Ágústun og það Kristján sem sér þennan riðil. Gull A Guðrún Hauksson, Gunni Hó, Halli B, Lúkas Bjarki og Alex Máni og ég ætla að beða Halla Birgis að sjálfsögðu að sjá þennan riðil. Gulldeild 10, Björnstínar Matti, Gunni Þór, Margeir, Helgi Freyr og Baldvin Þór. Ég ætla að beða Margeir að sinna þessu riðli. Hvað leikur þetta? Þú og Baldvin? Á silfur 4-5-6 Harri Egils, Káruga, Gunnar, Arnþór, Fannar, Ingi Þór, Þórir, Jón Ingi og Björn og það Atli Kolbeinn sem sinnir þessum riðli. Bronsdeild á spjaldi 1 og 3 Arnar Þór, Hannes Smári, Steinar, Mike, Einar Mönnis, Sverrir og Viktor Þór, Smári og Hulda Bjarni og ég að sjálfsögðu við Halla Smára að sinna þessum riðli. Á spjaldi 17, 18 og 19 það Penny hér, Penny. Á spjaldi 17, 18 og 19 það Barði, Kristinn Sveinn, Sigurður, Magnús Már, Magnús Fredriksson, Kristján Már, Jóhann Þorsteinsson, Þorbergur og Þorvaldur Ásberg og ég ætla að biðja Magnús Már að sinna þessum riðli. Á spjaldi 16 hérna það sem hérna og svo efst uppi 20 og 21 það Stefán Bjarki, Marur, Bjarki Guð, Árni Vigfús, Sigurður Einar, Freyr Garðars, Baldur Sig, Anton Eli og Emil Helga og það að sjálfsögðu Árni Vigfús sem sinnir þessum riðli. Sorry, nei það nú einhver annar tekið þitt. Hver með riðlinn hans Altakolbeins? Það brons. Silfurdeildin, eitthvað með riðlablaði á silfurdeild? Karla? Silfur kvenna Linda Snædís, Ragga, Svana, Marjama, Karin og Anna Sif og þeir spilu hér á 22 og 23. Það datt einum úr þeim riðli rétt á hann og þurfum við að uppfæra riðlablaðin. Ég ætla líka að minna ykkur á það að það eru reglur klæðnað, ég ætla ekki að vera að bögga alltaf í dag, ég ætla bara að minna á það fyrir næsta mót. Takk fyrir og game on!
Ég ætla að minna ykkur það er blaðið sem gildir, ekki spjaldtölvan, blaðið, annars eru sumir að skrifa 4 sinnum í röð og ég veit að ég fæ eitthvað þá. Allavega eitthvað 4. Já, svikinn.
Yes, I know. Nee, waarom zit je... Oh, dat weet ik niet.
Þú varst alltaf með. Ég kom alltaf inn í restina. Já. Ef ég skora betri byrjun, þá var þetta að vera betri leikir en þetta. Alveg. Skriva.
No, grazie.
3, gerði.
Margir aðeins næst. Gangi verður strákar, þú skemmt.
Það var 4 konur. 84.
Klára ekki setja. Ekki klára. Jú, það er þessi. Bara aðeins með. Red Bull var ekki nógu vel.
Ég bara sleppti við frá það. Nei.
mjög nett. Mjög flott í saman.
Ja. Oj, ser du? Ja.
Ykkur að setja hafa núna? Já.
Kemur eitthvað að viti.
spílamennska með það. Það kemur til að við. Það er gaman.
Þessi 9 bíl, það veitum svo ég sé. Fjögur strókar. Góð skemmtun. Gerðu 26 pluss 28. Já. Þú gerðir hérna 70 og gerðir 1. 15, 16, 17. Sorry. Ég var 2 meira. Minna.
Richard. Já. Veist þið,
Nee. Je weet, met Philip is er wel iets mee. Wel nee. Zitten. Je weet dat het dribbel van. Ja.
Það skiptir ekki máli sko því að þetta er tveir. Fórum þeir í 97 Já, það er fáið til leikstíma. Já. Þetta verður spennandi. Já.
Þessari. Þessari. Þarna er gert. Takk skrif. Finnast þið. Og ég hoppa þess að. Já. Gjörðu. Veitu hvað kallað skemmtilega leik? Það var að kasta húsa, það er bara gaman.
Búlli sem á síðan að búlla. Þið eru klárir. Síðu ekki að bíl. Nei. Það er bara 6 frá þér. Það spilur. Já, viðbót. Búli. Ekki meira. Very well. Ég ætlaði ekkert að vera. Nei, ég veit það. Þess vegna vildi ég það vera núna. Hver á að búlla?
Leggur.
alaikum.
búið að stilla upp? Það kemur hérna. Matti og Lukas hérna. Já. Bjargaði bara. Já. Ég setti þessi Akureyri næst, sko. Ég ekki mér uppi. Svoleiðis. Ég heiti Blake Drum. Kannski hætti Ég veit það, ekki búin að leggja það. Kannski hætti ég bara núna.
taka bara eitthvað 6 með. Já.
833. Já.
beinum það. Herðu þá. Það er bara 6 kíló.
Nej, 130. Passa και εδώ.
skrifa þetta. Allt í góðu. Bara sveitt hjá kemdi, sko. Ég var svona, sko.
Það er ekki bara það sem er við líka. Það er líka leikinn tóndarúsal, líka þessi skítaleiki þannig eftir riðilinn. Eða næsta leik, svo mikið líka. Það er svo óstæðlega. Ég veit ekki alveg hvernig það man ekki hvort það sko. Já. Bara heildaríðinni þegar við fórum þessu. Lækkaði 2 í meðtali í þessu útstæði. Það er því að vissi hún ekki að mig. Nei, það koma nefnilega sem mikið tóknum og það tekur svo rosalega nefn. Sem að ég var reyndar gaf hann og skora alveg eftir. Og skemmti meðaltali í liði. Þetta er brútal sko. Hún byrjar að búla. Nú er þetta bara pressulist eða ekki? Jú. Bara sko. Bara eftir að þetta er verðunarpenning eða eitthvað. Já, þetta aðeins bara svona. Það er ekki byrjað? Nei, það var rugg og spilstam. Eitthvað netting, já. Það er 16 núna? 6.
Grænt. Ætla þetta í gang? Nei, bara ég bara rauðin. Það það besta. Grænt. Rautt. Mattias Rautt, þú byrjar. Það var skemmtilegt. Ég bara tilbúin að þú veist. Já. Ítti bara á hana boltinu og fyrir að búla á því, hann mig. Fyrir að búlið. 85. Það er það. Ó, skemmt. Gunni sem byrjar að leggja með 2. Your sex. Draft-aktiv.
57. Þrjú. 140. Ekkert skora. Of mikið. Leggur Gunnar. Three.
19. Leggur. Gunni.
Leggur matt. Six. Eight and 50. Joy. Sure. Trottoneer. Good. Shoot to lead. Need to be. Þetta bara gaman. Já. Sex to lead. Átta. Yep. Good grunn. Eitt. Fifty-three. Eitt frá 40. Ah, 85. Mækra vantar samt band. Hann er kominn. Hann er leiðin. 76. Og það er þetta. Já. Gefa hann.
36. Ég var alveg fylgðað. Heittuna. Já. Játta. Og mikið. Leggur gummi. Áttatíu og fimm. Fjörutíu og þrír. Áttatíu og einn. Sextíu. Ég tekið það. Hundrað tuttugu og fimm. Sextíu. Þrjátíu og þrír. Hundrað og sjö. Níutíu og tveir. Átta.
78, það var ekki rauð. Leggur Mattías. Það var 40. Sextán. Fjórir. Nei, svona, nú eitthvað. Sextán. Það var 40. Það 75% öður. Hamingið, 129. Fyrtueinn. Áttatíu-átta. Sjötíu. Leggur Mattías. Níu. Áttatíu-einn. Eittundan. Eittundan. Fjögur. Eittundan. Eittundan.
1. Svo 9. Leggur Gunni. Auðvitað þetta fari í odda. Býtur oss fyrir mig. $180. Potato. Leggur og leikur í 15 bílum. Hvað sjá? Þetta er geggjað. Geggjað. Tíma maður? Já, í alvöru. Síminn hringdi. Sorry. Þú leist nú ekki, listu ekki á það? Ég leist nú. Já, það var að leiða þetta. Það var hörkuleikur. Það var hörkuleikur. Ég finn að það er heim. Það kom í bjöða. Það er alltaf hörkuleikur. Síðast er leikurinn. Geggjaður leikur. Þú veist, ég hafi 94 og þú 100. Já, nei, ég fyrir að fara í 11, sko. Ákvæmst taka sénsinn? Tókstu sénsinn að fara í Fjölnir? Nei, ég var ekki. Varst ekki 123? Jú.
var hann það? Ég spila Gauja Hauks. Gauja Hauks, ok. Það er neitt líka. Ja. Mamma.